Save our children, Nkosi yami Nkosi, kuzo zonke inhlobo zezidakamizwa Nkosi yami. Baba siyacela, save the nation Baba from i-alcoholism Nkosi yami Nkosi. Baba siyakhuleka namhlanje. Baba susa anxiety Nkosi yami empilweni zethu. Susa Nkosi yami all the worries Father God. Siyacela Nkosi yami susa stress Baba. Oh Baba egameni likaJesu waseNazaretha, sicela Nkosi yami ukuthi wena Baba take charge namhlanje, take control of our lives. Susa the numbness Baba eseyinhliziyweni, susa the pains Baba ezisemzimbeni, empilweni Nkosi yami, let there be balance, let there be shalom in everything that we do, in the mightiest name of Jesus. We
Jesu. Bazalwane, allow me ukuthi ngithule omunye wabantwana bethu kuleli khaya. Amen. Lithi iBhayibheli nama principles kaJehova athi God can use anything. Amen. And God can use anyone. Amen. Bazalwane, siphakame thina sonke si-alawe uKelina Rando namhlanje kube nguye ozosipha ilizwi.